Enw I yw Jill Evans, a dwi'n aelod Plaid Cymru yn Senedd Ewrop dros Gymru gyfan. Wrth deithio o fy nghartref yn y Rhondda, fy swyddfa ym Mrwsel, ac o gwmpas Cymru, dwi'n treulio tipyn o amser mewn gwestai. Ac ar ôl ychydig, ych chi'n dod i nabod aelodau o staff ac i wybod ychydig am eu bywydau. Dyma Nerys. Mae hi wedi bod yn berchen ar y gwesti ers 5 mlynedd ar hugain. Mae ganddi 3 brawd a chwaer sydd hefyd yn rheoli gwestau. Dyma Emyr. Mae wedi gweithio yma bron cyhyd â Nerys. Roedd e'n arfer gweithio yma pan oedd e'n dal yn yr ysgol. Mae Mohammed yn gweithio fel gweinydd yn y gwesti. Mae'n briod a menyw lleol o'r enw Ann, ar ôl iddyn nhw gyfarfod ym Moroco. Fel y gwesti hwn, ein gwaith ni yw gwasanaethu nhw, y bobl sydd yn ymddiried ynddo ni fel y gallwn ni brofi bod Plaid Cymru yn eich cefnogi chi. Dros y 10 mlynedd diwethaf, dwi wedi gweithio i roi Cymru ar y map ym wleidyddol, yn economaidd ac yn gymdeithasol. Mae anghenion pobl wastad yn bwysicach nag anghenion y farchnad. A dyna pam fod Plaid wastad wedi cefnogi Ewrop sydd ddim yn undeb economaidd yn unig, ond sydd yn gallu diogelu pobl a swyddi yng Nghymru. Gall Ewrop helpu Cymru a'i chysgodi hi rhag y storm economaidd trwy fuddsoddi mewn swyddi gwyrdd a chyfreithiau i warchod gwasanaethau cyhoeddus. Trwy weithio gyda'n gilydd, gallwn danfon neges glir i Gordon Brown a phleidiau eraill Llundain, a'n bod ni eisiau llais cryf yn Ewrop. Yn Plaid Cymru, does dim diddordeb gyda ni mewn ceisio newid Cymru i fod yn gyfateb a blaenoriaethau Prydain neu ddelwedd o Ewrop y cenhedloedd mawr. I ni eisiau siapio'n dyfodol ein hunain, a dylanwadu go iawn ar ddatblygiad Prydain ac Ewrop. Gall Cymru fod yn genedl Ewropeaidd o bwys. A ni fydd yn ei chreu hi. Pob un ohonyn ni gyda'n gilydd.